kaya mo yan. Ate Joy! Smooth ka lang. Loko mo, okay. Ate Joy, go! Loko mo pa. Ayun, sabi ni Lone Andy. Smooth lang. Kasi yung pinaka-ate. Ate Joy! Sige! Dilasag. Kaya ba yan? Ha? Anong pangalan sa to? Lopez. Rinsel Rose. Ate Joy! Balik! Ate Joy! Bilis, balik na. Dahan-dahan lang. Spring agad? Galing ang spring ka na. Joy! Ate Joy! Isa pa, Joy. Isa pa. Ate Joy! Joy, dahan-dahan lang. Bawis ka, isa lang. Bawis mo na. Balik na. Balik Balik na, Ate Joy! Balik na, Bilis! meron pang isa. May isa pa. Bumalik ka rito. Bumalik ka rito. Ang layo, di mo na makasip. Per, di mo na makasip ko siya. Hindi ka laban niya. Joy, Ate bumalik Joy! ka! Balik! Joy! Balik! Joy! Balik! Lane 1, Johnny Bilis! Luan of Unit 3. Lane 2, Raymar Grosbe of Unit 2. Lane 3, Prince Ivan Santa Ana of Unit 1. Lane 4,